Historias de Fogata. Este chico sí que es irresponsable. Me quejaba yo por las 2 horas que se demoraba mi amigo de ayer, quien, con su voz de niño bueno, nos dijo: a las 10 de la mañana estoy en el parque. Y solo estábamos mi amigo José Luis y yo. A José Luis parecía no importarle mucho. Él se distraía viendo a los niños jugar al fútbol. ¡Qué mal juegan!, me decía. En un momento de aburrimiento, decidimos echar una siesta en el parque, mientras esperábamos a que Dyer llegara. Después de todo, sin él no podríamos entrar a un lugar que no especificó, pero solo dijo que solo él nos podía dejar entrar. Antes de echarme a dormir, pude notar a una chica hablando por el teléfono público. Solo me fijé, no le presté atención y me eché a dormir. Una rama que me cayó del árbol, bajo el cual dormía, me hizo saltar de golpe. Lo primero que hice fue fijarme en la hora. 25 minutos y ese idiota no llama, dije yo, volviendo a quejarme de la irresponsable de mi amigo. Dale más tiempo y no me hables, que quiero dormir, me dijo José Luis, quien fue el primero en llegar y, claro, el primero en cortar su sueño. En eso, al voltearme para volver a mi siesta, veo que la chica seguía hablando por el teléfono público. Lo raro era que desde que la vi, ella no hablaba. Parecía más bien que estaba escuchando. Ya habían pasado 25 minutos o más desde que la vi. Quién sabe desde qué momento haya estado ahí. Y de por sí, no es normal que una persona esté tanto tiempo en un teléfono público. ¿Cuántas monedas habrá gastado?, me dije pensativo, y decidí que en vez de dormir, podría observarla. Mis ojos se rendían ante el sueño, pero yo seguía mirándola. Habrían pasado unos 15 minutos más, pero ella seguía ahí, en el teléfono público, sin hablar y sin depositar monedas. Oye, José Luis, ¿te has fijado en aquella chica de allá?, le dije a mi amigo, mientras lo sacudía para llamar su atención. ¿Qué tiene esa chica? Está parada ahí hace más de 40 minutos sin decir nada. Tal vez está hablando con su novio. Déjala en paz. Además, ¿a ti qué te interesa lo que haga? Poco después de que José Luis dijera eso, pude notar que la chica colgó el teléfono, solo después de que una sonrisa se marcara en su rostro. Se ha ido. Vamos a ver, le dije a José Luis, empujándolo para que avanzara. Pero grande fue mi sorpresa cuando nos dimos cuenta que el teléfono que ella estaba utilizando estaba descompuesto, y al parecer hace mucho tiempo. Tal vez es una enferma mental, me dijo José Luis sin importarle mucho. Unos minutos después llegó mi amigo de ayer y nos fuimos a ese lugar del cual no les puedo dar información. Al día siguiente fui a llamar desde un teléfono público a mi papá, ya que necesitaba que me lleve a un lugar que no conocía para una entrevista de trabajo. Y como yo vivía cerca de la ubicación del teléfono público, desde donde llamaba a esa misteriosa chica, pasé por ahí solo por curiosidad. Allí estaba la misma chica, hablando o escuchando, o creyendo escuchar desde el teléfono. Está loca, pensé, y busqué otro teléfono público desde donde llamar a mi padre. Pero mi naturaleza desde pequeño siempre había sido la de ser curioso. Siempre me atrajo el misterio, el terror y cosas que necesitan valor para demostrarse. Esta
era una de ellas, y yo lo sabía. Como también sabía que ella no estaba loca, o por lo menos no tanto. Al día siguiente, decidí sentarme en el parque y ver si llegaba. Llegué a las 9 de la mañana, puesto que las 2 veces que la vi fue poco después de las 10 de la mañana o a las 10:30. Entonces creí que vendría más temprano. Hasta que las 9:35 llegó. Tomó el teléfono, puso una moneda y se quedó callada. Puse a andar un cronómetro para tomar el tiempo que se demoraba esa llamada. Mis ojos eran seducidos una vez más por el sueño, pero mi convicción era más grande y luché por mantenerme despierto hasta que esa chica soltara el teléfono. Exactamente a la hora, volvió a sonreír y colgó el teléfono. Una hora que demoró la llamada y solo puso una moneda. La curiosidad me mataba. Entonces decidí esperar hasta que se fuera de mi vista para correr al teléfono y esta vez hacer yo una llamada. Hice lo mismo. Puse una moneda y esperé. El teléfono, como siempre, apagado. ¿Cuál era el truco? Como tenía una hora, decidí dejar el teléfono de tal manera que no se cortara la llamada. Después de todo, como estaba malogrado, nadie se preocuparía de devolverlo a su sitio. Minutos antes de que se llegara la hora, volví y tomé el teléfono. Ya solo faltaban segundos para cumplir la hora y descubrir si ciertamente esa chica era una enferma mental o si el teléfono, pues, no era inservible después de todo. Fue grande mi sorpresa cuando al cumplirse la hora escuché una voz que me hizo saltar. Pardos. Dijo la voz, que no volvió a repetir ruido alguno. Me quedé con el teléfono en la mano. Una voz, una hora después, una voz me dijo, pardos. Pero, ¿qué significaba lo que me dijo? Al llegar a casa, me llamaron los de mi entrevista de trabajo y me dijeron que me habían aceptado, que empezaría a trabajar la próxima semana y que el día de mañana debía acercarme para firmar los papeles. Estaba realmente contento por la nueva oportunidad que se me estaba brindando, cuando de pronto sonó mi celular, pero esta vez eran de otra empresa, de Pardos Chicken, y como también había enviado mi currículum a ellos, me llamaron para una entrevista. Pero ya tenía trabajo asegurado. Debería decirles no gracias o simplemente colgarles. Cuando iba a hacer eso, me acordé de la voz del teléfono público. Pardos. No perdía nada en ir e intentar. Fue lo mejor que pude hacer. Resultó que el puesto que me ofrecían tenía más beneficios que el trabajo al que ya me habían aceptado y tenía mucha mejor paga. Así que decidí quedarme con Pardos. Estaba realmente agradecido con la voz de ese teléfono público, así que decidí volver a visitarlo. Ese mismo día se me habían perdido 5 soles, pero no les di importancia. Todavía tenía un sol para llamar desde el teléfono público. Hice lo mismo. Deposité la moneda. Dejé el teléfono. Me fui a descansar y volví en una hora.
Al llegar, volví a escuchar la voz, solo que esta vez me dijo en un tono entrecortado: En el patio. Colgué. Rápidamente fui a casa y vi el patio. No había nada, excepto algo brillante en medio del pasto. Una moneda de 5 soles. Seguro se me debió haber caído mientras llegaba a casa. Y no lo escuché, porque el pasto no hizo sonar su caída. Estaba tan agradecido con ese teléfono que comencé a utilizarlo para todo. Si se me perdía algo, recurría a él. Si debía tomar una decisión, recurría a él. Ya casi se había convertido en un amigo íntimo para mí. Aunque claro, no le conté a nadie del teléfono, ni siquiera a mi familia. Todo iba bien, de maravilla, hasta que llegó ese fatídico día. Bueno, yo iba a comprar tranquilamente a la tienda que estaba a la vuelta de mi casa, cuando me topé con ella. Era la chica que vi por primera vez utilizando ese teléfono público. Yo seguí caminando, pero ella se me puso en medio y me dijo: No vuelvas a usar mi teléfono. y se fue. Va, no le iba a hacer caso. Es un teléfono público y todos tenemos derecho a usarlo. Además, si lo volvió a utilizar, ¿qué iba a hacer ella? ¿Llamar a la policía? Por un momento vacilaba con esos pensamientos, sin darme cuenta en el lío en el que me había metido. Ese mismo día, después de usar el teléfono para saber qué juego descargar en mi computadora, vi a esa chica de lejos. Ella estaba mirándome, atenta desde una esquina, y wow, sí que parecía fuera de órbita. Estaba como drogada. Tenía una mirada fuerte, y al ver que yo la vi, corrió hacia mí. Rayos, estaba sangrando. Tenía cortes por todos sus brazos y piernas. Ella corría de una manera alocada, a la par que gritaba desmesuradamente: Mi teléfono, deja mi teléfono, te lo advertí. mientras corría como si no le importara que un carro la atropellara al cruzar la pista, como si yo fuese su objetivo, su prioridad para clavar esas tijeras que llevaba en su mano. Sin pensarlo 2 veces, corrí. No podía volver a casa. Ella me seguiría y sabría dónde vivo. Sería peor. Eran aproximadamente las 6 de la tarde y no había casi ningún alma en la calle a quien pedir ayuda. Pero como yo era muy rápido, logré perderla. Fue en ese momento que una idea llegó a mi cabeza. Ya sé, me dije, utilizaría el teléfono para saber cómo deshacerme de ella o cómo calmarla. Lo que sea que me diga el teléfono será sobre ella y me ayudará. Después de todo, siempre me dice cosas que debo saber. Deposité una moneda, lo dejé colgando y rápidamente me escondí en el parque, en una habitación en donde se llevan las herramientas del conserje de la municipalidad, y cerré con llave. Al pasar 1 hora, decidí asomarme a ver si la chica estaba por ahí. Al ver que no estaba, corrí rápidamente al teléfono público. Solo faltaban 2 minutos. Rayos, debí salir cuando solo faltaran segundos. Esperé 2 minutos con el corazón en la mano, volteando y girando a cada calle y a cada extremo de la pista para ver si se acercaba esa extraña muchacha, deseando escuchar esa gruesa y entrecortada voz emergiendo del teléfono público. Llegó el momento y pegué el oído al teléfono, dándome cuenta
de lo mucho que había llegado a depender de él últimamente, y que por culpa de este teléfono mi vida estaba colgando de un hilo. Escuché su voz, esa voz que siempre me había ayudado, esa voz que me tenía encadenado a su dependencia, voz sabia a la que recurría en momentos de necesidad. Me alegré al escucharla una vez más, aunque al terminar de escucharla me di cuenta de que todo era en vano y que esa voz me podía decir qué camino tomar, pero no alterar el camino, mostrarme la manera de resolver el problema, pero no resolverlo. No recuerdo nada más después de haber escuchado la voz salir del teléfono público. Tal vez todo pasó tan rápido que ni siquiera lo sentí. Solo recuerdo que la voz me dijo: